Tenemos una F-150 2007. Vamos a hacerle un spare key. Vamos a poner aquí en la máquina. Ya leímos, ya codificamos. Mientras la máquina corta sacamos nuestra computadora. Abrimos acá. Conectamos acá. Probamos el corte. Perfecto. Vamos a programar la llave ahorita mismo. Probamos aquí. Que gire bien. De los dos lados. Vamos para 4. Prendemos. Búsqueda automática para la llave. 1. Número de llaves. 3. Incluir una llave. Poner el contacto O. Sí. Comunicando. Éxito de programación. Número de llaves 4. Ya la llave queda programada. Verificamos que prenda el vehículo. Perfecto. Is when I met that guy outside, and I'm like, fuck the guy, I'll lift you outside. It's nice. 150, okay? All right. Thank you. Have a good one. You Be too. safe. Hey, the car. Thank you. You're welcome.